Kipahhuai ka sa mahmah mai a, tuni a hichibang noute toh hon zang khawm thei ding a hon i tang mai piak a ka om ziakin a hampha ka kisa. Ken Pathian thu hon gen sawm ka hi zenzen kei a. Pathian thu gen leng nou ni teng a, na zil di geu i chiang a maw, kham maimah di. Nei ziak un a, keima life history, Bible zil ka pat tuampi dan chih khong hi mawl chikchik in a, hon share zek leng ut ka hi a. Ka chi mai ding a, ka zawn luat ziak un a, ka neih louh luat ziak un a, Bible la zil kha ka hi. Chih kha huai kha kei hon en kawm in a, na ngaihtuah remrem leu chin. Ken kum 17 ka na phak a, Bible College a na kai kha ka hi. 75, December 26 in a, 75 ka chih chiang a piang nailou tam ve pial ni maw. Baptisma ka na tang kha a, nu leh pa Christian hihna zat in a. 76 kum in a Lamka a school kai ding, class 9 zil ding kong kuan a, kei leh ka zil zou kei a. Kuamah non deih kei ua, sapau ka theih louh ziak in a. Huchiin a, sawm ka la ka kik nawn a, lou kho ding in kong kisa a, lou kho ka ngaihtuah chiang kei bang tu si ngai na ngai na hi mai. Lou kuan ni ko ka lou bang non chih chiang a, ut nawn lou hi mai. Huchiin a pawl kua kha private dan in ka na sim thek dan in sawm ka la ka om a. Himahleh 76 December kha in a, unaupa Clinton Brazil kichi in Alpha Bible College Shillong pansan in a, Christian Workshop chih December kha in hong nei a. Huai a hong nei lai in a Lamka kipan tuailai a tam thei lam sam e tantan pha lai hi ven. Kei bang tu ka sam sam nailou maw. Tangval, kitangval sak ngam nailou ka hih ziak in a. Huchiin a huai a mi tampi tak ka va kuan a. Shillong nopdan khong ahihkeileh bangchi chiang bang gen ka na Shillong mi mah leh mu na huai. Chi, huchiin a hi January kha kon kisuk pah ding a. December kha lam in a hi unaupa Pu Tin Rang tua hi faculty member Sir Thang a ka cheu. Amah toh principal unaupa Zin Za Tun a om nawn kei a, amaute kha Bible student zong ding in a Manipur a hong kuan ua. Huai a tuailai mi 30, 40 vel rel a kuang tou a Shillong a va hoh ten Shillong nopdan hon gen chiang leh ki ut mawk. Leh kei bang sapau ka na theilou. Huai lai. Theilou hi mai. Theilou ka chih theilou hi mai. Huchia mawl tak pen mai na ka na khosa a, chia Songtala, Trisaptuam, mi inn 20 vel khong ki om ven. Huai lak a hi mi bangzah hiam kuan ding hong kisa mawk ua. Ahihleh aw ken leh hiai te kuan un tu ken leh ka zou kei. Amau bang a tuan ua, chih leh ngamna ka na nei a. Ngamna ka na neih chiang in a hi, ka va kuan ngut a. A khente'n a, kon chi pah ding a khente'n a, Shillong ka tun un a, khodam thuak zou lou a, hon taisan a tam zaw ahi ua ka chi mai ding a. Ka pa kha Trisaptuam te preacher ahi a, huai lai a loh kha 250. 280 tu hita in ka thei a. Huai kha, hon chawm tu ding khong ka chih nop lai na kei kha kuamah non muang lou, bang ziak a muang lou chih leh lai theilou, lai siam lou ka hih ziak in a kuamah sponsor ka ngah kei a. Huchia leh chin a kou pa ta hong keu in a ken kon hihna di. Chin a ginna thupi tak mai in a ka pa'n a kon chawm di hon chi peuh set a. Chi peuh set ka chin ka tampi gen di ahi. Songtal pau kon za di ahi. Ken kon chawm leh va kuan mi mai aw bawi hon chiang maw. Huchia leh pate thuman na di di ven huai chiang a. Ei sang a lai siam lou ei la koi mawk te bang leh. Hong ut sam huai chiang in a chin a, kei leh ka va kuan phong mawk a. Huai a ka khosakna uh neu chu kon gen zek lai di. Imphal a MST a, huai lai bara 15 in ka thei. 15 Dimapur tan, Dimapur apan Guwahati tan train a chek nga maw. Huchi dan khong hi ahi. Tulai ve tu na compare leu chin, khovel chet khat tou pen mah hi na khong leh na thei dun kon gingta. Ahihleh ka pa'n a Shillong khovot penpen gam a Bible la kuan in a i guang chiang in a chi na i bawhta puan chih na za kha uh hia? Razai cover chih na za kha uh hia? Razai tuamna uh a kang kibawlte tuamna nih hon kosak ei ve. Khovot gam luan ding in a. Na ngaihtuahna hon kha deuh na nung kei leh leh chin. Ahihleh huai toh kong kuan chiang in a ka lawite kha mi nei hou pipi leh om tham ua. Amau bel hiai puan hual maw, bedding, ei pau kan leh puan hual, cha kitun theite kha. Huai dimdim in a gik pipi khong in hon koi kei uh, kei a bel amau a sai pi chei leh kei a sanga kei chia. Cha kitun liuleu leh maw, huai toh. Khekol bang leh kinei lou, khekol kithan lai kha hiai. Bawhta khekol maw, i a san bang kite lem te na. Am kha ban mong khol kei mai thei uh. Huai un khong. Cha a palh hi nan, cha a palh toh sem dia khai cha i kisut petpat dan hiai, i kisut den dan pen pai dau dan in cha i, hiai a mong en kha hiai tan khong hon pha maw, huai khong pen hun lai a. Khat chauh nei kei ve. ABC ka na kuan in a. Chia khekol khat chauh toh kuan a, mi a ban tawm khat leh a ban sau. Ka pa neu hon piak huai teng khong toh in ka na kuan a. Ka pa'n sum bangzah toh sak hiam i chih leh 60. 60 hon ken sak hi, Shillong zuan ding huchiin kong kuan tou ta chu. Dimapur kong tun chiang un a, huai lai a ka lawmte uh kha, tun hon om lou san mi bangzah hiam om ta ua, unaupa Tualsin, unaupa Ginkhenpau, unaupa Kamzakhai chihte kha huai teng khong te chia. Tontou kha, Ginkhenpau, kou in a school kai ahih ziakin a, school kai ngam ahih ziakin a, hon nau bawl a. Khan nop van ke chang hi deuh lou i ua, Dimapur kholum gam hi'n chin kantha. Single leh khat bek leh i mim ni, i lawite van toh nang a hong kikhai lou hiam chi chiang a. Poi lou ei ve chi na i Dimapur a bazar a ka va kai ua, kantha leh talian khat 20 a va lei khin om mai. Tua chu van bang leh talian hi ta. Ei bang leh kipa zou lou sim phial maw, kineu lai thoi kum 17 ching nai chiah lou kei ve huai na. Alpha Bible College kong tung uh chu, vangam bang hi mai, kei a ding bang a chu, vangam toh kibang hi mai, siang siangthou. Ei singtang dawn a songtalai chia lou nasem kim lai kikuan khehna ziakin ahi, pawl kua, pawl giat zaw pass hamham ka hi kei na, huai lai na, pawl giat pass in Bible va zil leng mawk, haksa sa lou mahmah ei pau Bible khat, Holy Bible 1972 version kha kikeng in chin, huai kha, Revised Standard Version chih a bu khat a san zen kha hon na pe pah un chin. Huai khong toh comparison bawl a, chi Bible khong kisimsim mai. Kipang taktak hi mai hiai hi. Hilele, lawite a nei zou deuh ten kha, kon chi ding a, a nei zou deuh ten kha, nu leh pa ten sum tampipi khak huai ding ua. Sum a hon khak chiang un ahi, bangbang ahi, tau lam tuamtuam bawl in ahi, inn lam ah hon maksan ua, kon chi dia hon taisan ua. Hon pemsan ua. Ei bang tu nei, pai ni leh neilou, om ni leh neilou. An nek, an tu kingawl lou hamham, huchi dan ahi. Huai ka thil tuah khat kon gen lai di, neilou thu ngen kon gen ding a. Ka zawl lua ziak a Bible na zil kha ka chih sek mah kha. Ahihleh, zingkal, kou nitak February hilou, January 28 lak khong a tung kei di ua. Zingkal dak 9 vel in a, David Halep kichi sap, talian nelnawl maimah khat, ta tou ha zen khat hong pai in chin. Chia huai kou room a, kou room chi ABC mu khat om tha kei di maw. Tua masak pen a chalun na chi maw. Huai chang kingai ngeingei hong gen, chang kingai tou leh. Kei lupna hon ngai kha, hiai a kua lum e? Whose bed is this? Chang hong khak loi loi mawk. Ken leh, mine, sir, ka na chi leh. Can you sleep? Hon chi. Chi mai maw, huai khol leh kidawng ngam lou, ki nervous gai ta. Chia ki om maimah hiai hi. Ka puanphah va pal lou mahmah, bang kha te unaupa Mangkhulian in a, Pu Ginkhanpau kiang a, a sepaih komol khat ana piak. Huai kha hon share in, ken huai Dimapur a kanthalei a phak liklek khat toh, huai kantha puan na tuam maw, kantha tuamna puan. Huai tuamna nih ka neih tuai teng sil ai cha, na khosa hi ding ka hih chiangin a chi na hi. David in Shillong vot dan theilou mahmah. Ni la suang ngei talou. Lungzin huai hi mai. Hiai bang teng tuak dia, kuate hiam pau la man ta khau ka, ka nek ziak hiam chia na thang tou lou ka nek chih lou huai phial di khop hial a maw, haksatna na kituak. Ahihleh hun hong pai toutou, kum kim June kha khong hi chia kha, a tamzaw in kha hon paisan uh. Chia, a neilou teng ki om. Ka chi mai di, a neilou teng ki om suak kha in, chia ki om tou changchang in. I om chiang a, ahihleh kal khat khong hong chin chiang a, puan hon sawp ta, puan kha ei leh kisawp, hostel a ki om ahih chiang a. Puan kon sawp chiang a, towel, hiai khol khoi nu che leh mai hon kiat thei te maw, kon chi mai di, pan a pan te khat ni hi veng in, tulai ei zat te khong tu nel thiamthiam ven huai la tu ham biap biap, te nu che bang leh kikhol lou. Huai teng vet ba ta, a gal a Mizo Modern School a mi ven ABC a. Huai ei tia, Tonzau ngou khat ta slai om pen pa leh tua David Halef hong pai nawn in chin. Ba chin nang te vuak ta ngam in chin, vuak in kom ta puan ka thei mai. Chi khong pal lai dan ahi a maw, ahihleh. Bang a chi hiam chin dong in chin khekol khat chan in a keu ngak ka hi ka chih leh, ka gen theih dan ka gen leh. Kei nong ho, in chi. Kei na ka vawh leh, huai Manson Palace na za kha deuh a mah, sing in nawtna te maw. Huai te kha biakin hon nawt sak in chin, hon nawt sak khit chiang a kha sum kha 60 hon pia in, khekol va lei aw. Chin, puan a khat va lei aw, chin, va kuan, va ka kuan leh. Joker sim bi kuan gen di ka yo, ka thil kuan te kha. Huai second hand, ei gial hoih na mai zen, chia khat ka va lei tha lai zang leh, va lei khial khai di. Ei kipak lou tel mahmah khekol khat toh puan a thak nei di chi zen om i chiam leh. Hiai puan kua lei hong chi nawn. Kei lei ahi chi leh. Hoih ta kei lou maw chi. I leh huai numeite nawi lim dan di chia. A gial om bial bial va lei kha sese maw. Va lei kha sese. Kina kini na pai aw chi maw, hiai va pai maw dia tam 20 tak man hia, kilei zou lou di second hand 20 lei. Huai khong chin chin chia, thil ngei om maw chih phe tawm in chin hi la tawp a kha dye bawl sak ing a maw. A green a bawl ing a. A mu tu kimu hil hial lai na chin kilang nawn lou deuh. En a gial hoih lou tel chin, huai lamlam leh ngaihtuah pha leh kilou maw, innocent tak ei va lei kha amah a mit pil lou tel hi di ven. Chia, hong mu sese in chin chia, la, i neih louh luat ziak a, chia, a sawn sawn, chia, ei lei bang kingaihsiat theih dek khop hial maw, tinan khop a ka, va kituak kha in chin. Hi leh leh, ki om toutou in, a tawptawp a chu Buangmun Khrist saptuamte'n a kou kon sponsor di uh chi na hi, kei a leng khamuanna taktak ka nei ta ka chi mai, amah bel ABC te'n leh mess fee tuan piak sak uh maw. Huai kha mi malmal tuamtuamte kha, unaupa Tualchin bang Songtar Khrist saptuamte'n sponsor uh ven chiang a sponsor tuamtuam kha, mess fee piak sak di chih dan kha na pai ven Khrist saptuamte lak a leh. Buangmun te'n hon tang kha ua, huai apan in tu ka pa bang leh kipak lou tel. Hi leh kha guk sung a sum hon khak om sunsun 50 ve. Na gingta di ua maw, 50 khak. I lawite'n money order hong tung in chin sum a muh chiang ua zingkal a nek ma puri toh suji ne kizui khou khou ei. Chan nek ding a ke, chan kiang a tu haksa deuh ngal maw leh. Dou tu bang a deuh nek te khou ka muh chiang a ka khitui luang phial dan ahi. Kina khaih lou tel sa khaih ziak in ahi. Na nek te uh kha, nidang lai a kou neu la sapte a ni chihte uh sang la lim zaw ding ta phial dan ka hi. Kei bel la tam piau ne kha maw. Leh kou hun lai a kha, huai puri toh suji a meh zou i chihte kha, a hausa lou tel te, huaite dan ahi ua. Hiai lam thu i teng kon khin ding a. Bible ka hon zil ta ua, opening text. Unaupa Pu Thang om ka sa lom ke. Opening test chih khat huai knowledge in question zang a. Kua hon test ua. Hon test chiang ei ban tu 70 tak kimu 500 lak a. Out of 500, 500 mu kei ve. 70 mu zou. Ei bang siam kisa lou mahmah, Bible sim ngei leh kikhol lou leh baptisma bang na tang kha maw. Huai Lamka bang om kha dek, om dek chiang i pa bang preach lai zong mah chiang a, biakin bang makai leng la. Tu nong pai chut ve. Nong pai chut ve. Huai, biakin makai ta thu mei van na sep mawkmawk uh. Ki ut dek lou ai, huai kha ki ut dek lou. Biakin kai te man la ki ut lou zou maw, huchi kawmkal a kikhosa tou ahihna a, tuna ABC a ka om leh ka sir, va ka mentor phial a ka na nei ahi a, amah kha zahtakhuai maimah, a theihna lam chi leng la, kua tuan a, ti deuh khop hial a, sap mihing khat ka va tuak kha. Huan a ka principal pa unaupa Gintunmang leh theihna maimai lou in, huaite na va khang lian kha ka hihna hampha ka kisa. Ka om tung un a, ka lut tung un a, 500 question, i general knowledge dan hon test ua 70 tak mu. 500 chiam, 500 chiam la 70 mu chih bang tu. Hilele, kong graduate takin a kon chi di, hong kiphat zek ta di kai. Out of 500, 480 mu kei ve. Bangchi tuk a improve ka hia. The most improved student. Huai kha ka certificate tua Meitei te'n hon halsak kha huai ven kem lai kei huai khong mang leh. Huchi khop a kha ken record na na bawl maw. Huai kha hampha bang ka kisa, i tel siam lou tel kha di kei ve. Chin chin hilele huai ABC a ka om leh haksa ka sak penpen tu laizial ka ngol zou lou. Huai mahmah haksa sa ka hi. Ni khat David Haletin a Lianzalam toh laizial te hon mu. Chi pai hon mu man lou, sei te pai leh hon na mu man. Biri a ka te pu lai na huai lai a. Paisa 10 a kha ton thum kilei zou. Paisa ngai chia khat hon pia uh. Huchi dan khong hi. Huai kha ngol zou mahmah lou, hileh ABC a ka om nung a kha ngol zou mawk zel. Maw. Huai lai kha tum taktak lou pia Bible na zil kha ka hi. Chih kon sel nopna kei na hih zoh lou khat kon gen kha ka hi a. Unaupa Sarthang a bangin leh khat bang, "Hei, huaite na, te pui," hon chi. Huai a, jingking bo tung a maw. Kimangngilh lou mai huaite khong, kizahtak pen mai chiang a maw la, kingol zou lou in, unaupa David Haletin a, laizial na ngol zou kei deuh leh, a hoihna point 10 non gelh deuh a, nong piak deuh. Ahihleh unaupa Lianzalam toh kou gel ve, mi kuhkal chih tak ngol zou lou di chiang a chin gelh taktak kei ve ua. Gelh taktak in 10 tung a hak pen maimai. Nga tan khong chu kinga zou hamham dan ei ve. Kipang taktak la i utna huai a Bible la kizil ut la huai a hoihlou pen la paih khe la ki zou mahmah lou. Chin chin a point khatna ding bang a dai len chiang in a i tep leh a gim a kiza kei chi bang kan. I dan deuh khong. Huai dan te Japan in nungak khelna kou custom dan a, ka kinousiatna huai, ka ki welcome na huai hi. Chi dan khong mai chia. Bangbang hiam zaw kon gelh nga tan tung ka nga zou, 10 tung ka nga zou lou. Huai ka va piak khe lou tuai nung tu neu chik khon exam zek. Hileh laizial tep khin phet khat vei bang pom ek maw khai chiang a maw hon pahtak vang lou chiang a. Mangai ai sangawng sau gim na nam uh. Khon chi lel dan hi ai. Huchi pipi na hi, haksa pipi na hi Bible. Camel brand ka USA a, cigarette brand min mah. Camel a chi nai chu. Oh. En bel a sangawng sau gim dan na ngaihtuah suk pah lel maw. Huchi dan khong ahi a, enjoy pen mah ka sim mai a, enjoy ka chih pen kha, ka neih louh luat ziak a va enjoy kha. Huai U Thang kiang mah ka gen chiang a, kei bel leh Shillong a ka om tung a, hiai nek theih tengteng bang ban chia pun mawk ka hi, chi dan hi'n chia amah bel, amah bang bel a pa school pu hi'n chin maw. Khak zou lou di, ei bel i pa preacher, 280 tak lou in kha khat teng hon share, hon share khia di khak sa sa lou ti li di. Kha 6 sung a 50 muh chih bang tu maimai lou, hi lan kingol lou, huai dan ahi a hileh. Unaupa David Halep in khan deihsak a, khekol a leisak, kantha bal leisak lai, chana hon semsak in, hiai loupa khoi chan tepsak in, a thawn hon koih lou mawk, huai kha thupi ka sa mahmah mai a. Huaiziak a, mangbat lai a hu, Pathian naih zou peuh lehang. Tuni a ei pau mahmah si, zou bangin a zil thei lai. Ken, Alpha Bible College a ka graduate nung sawt lou in ahi, Pathian thugen khong a mun tuamtuam ka na vak chiang min, kuai sawt nong dot chiang a. Ka theihlouh bang tam lou phing, thei ka kisak leh theihlouh ka hi phing maw chi'n. A zil thak di bang ut, va zil thak nawn maw de la. I kum mahmah va long tam tou hiai hiai. A huai chiang a preacher va pan hial de la. A full time in a kingap lou zel. Unaupa, Pa Zam Gin Zam in chu naktakin hong kun a khatvei. Full time in pang mai nong chi. Huai ka chia ka pa ka gen chiang a, chia ei lak zaw, bang a, ki support sa kigen sia na uang zan chin, pang da mahmah mai non chi zel. Unauten ron deih uh, huai lai khong leh maw, Pathian thugen dia. Huai lai khong tak vom khong, hiai bang a tang khong ana vial zin, kha zeuhzeuh tho kei chiang in a. Chi'n a kei leh ut sim la, Bible thei ka kisak leh, tu bang leh, lunglut tak a nei kei uleh, na kisik nuam dia hi. Non zat khiak taktak toh ngaw kha, na kisik nuam, ka sik nuam nai na, thu tu gen in, a hun a bang, a hun lou bang pang zel in. Chiom hi na kha, Christian te kha chik lai tua dawng de man sa om di. Bible hon deih dan in a maw huai kha. Om thei de khophial in ahi. Huan a, khat kon gen de zek lai din. Hiai Alpha Bible College a ka om khak ziak in ahi, pawl 10 kha pawl 9 zel lou a pass kei ve. Second division ka pass na. Ngaihtuah mah dua leh. Sappau, yes, no chih chauh thei pan a. Food, food chih khong thei, an nek hun ta chih nai na food, food ta chih chia te no. Huchi dan khong a ki om milmel pan kha, Alpha Bible College a ka om khak ziak a, pawl 10 second division a pass. Huai bang ziak a pass zou kei hiam chih leh, hiai Bible assignment, tua u thang te loi non piak deuh assignment nit te ngai di. Zingkal teng a class ma kha quiz question 10 an dong di oi kha true or false chihte khong bang D la bang, F la bang sim ut a, nei gelh bel tam sim om maw. True or false tu hi. Chalak sim mai ki om na, huaite khong khai cha. Hiai Bible ei zil bang in ahi. Scripture a zil nai zel a kua first a pass out di. Chih kha ken mi ka na hanthawn nasa ka hi a. Ka na hamphatpih pen mah, huai ka hih dungzui in hiai sepna kon zon bang in leh huai base mah kha. Bible College a assignment piak dan, kon hih toutou chiang kha. A sang loi kei leh clerk khong, staff section khong bang leh nga vei khong na gelh ching, bank bang leh thum vei na gelh ching, a thum vei na la lut kha. Huchi dan ka hi a, hilele staff section khong type kisiam loi chiang a maw. Kilut zou lou in chin huai dan khong hi, hun sawt kon zang kha sim a, tua kon haksat nop pen tak tu lunglut taktak in a sim un kisik lou in ahi uh. Assignment hon piak bangbang un a, hiai bang in lehkha sim mai zel leng kua lehkha siam lou di chih kha. Bible student te preparation bawl dan kha ka na muh dan ahi a, huan a Bible i zahtak tung in a, i subject Scripture hi ta lou, huaite zahtak kawm in ahi, lehkha sim lehang, zaw la dom lou hi chih kha. Kon gen dia, ka gen nop tampi mahmah om ai lele, hiai tengin minute 20 hun piak ka hi a, huaiziakin ahi, a val la kon zang ka mai thei a. Hiai tengin kon khin di. Ka kipak pen mai hoihtakin a hong pang un. Chih kha kon na sat nom nai, ka kipak e.